Na yegada di Su Altesa Real Prinses Beatrix na Universidad di Aruba, a guia Prinses p'e aula caminda e simposio Nature Based Solutions tabata tumando lugar. Den presencia di Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Su Excelencia Gobernador Alfonso Boekhoudt y demas invitadonan, a presencia algun discurso cu tin di haber cu desafionan cu algun pais den Caribe Hulandes tin den loke ta trata naturalesa. Un di e discursonan cu a resalta ta caminda cu Minister di Naturalesa, Ursell Arends, a anuncia e expansion di areanan protegi na Aruba bou di convenio di Ramsar. Aruba ta reconoce areanan adicional pa loke ta trata Ramsar. Nos ta bai di 0.7 vierkante kilometer pa un total di 144 vierkante kilometer di nos isla ku ta kai bou di e Ramsar areas. Dus esaki ta un adelanto grandi i e ta algu grandi pa e naturalesa tambe, mirando kon nos ke protehá esaki. I i mi ta kere mas ku tur kos tambe e Prinses Beatrix tin un pashon pa naturalesa i e tin un bista kiko tur ta pasando riba e islanan ora ta trata naturalesa i ta sumamente interesante pa por a kombersá riba vários di e trayektorianan i tambe mi a elaborá riba e tema di derecho di naturalesa ku Aruba ta persiguiendo i ku nos ke bai nos ta bai rekonosé derecho di naturalesa den nos konstitushon i esei ta hasi nos e di dos pais na mundu ku tin esaki rekonosí i e di kuatro pais na mundu ku tinele komo legislashon. Mester remarká ku prensa hulandes komo tambe prensa lokal den e presentashon di 24 ora i Telearuba a haya e oportunidat di entrevistá Su Altesa Real Prinses Beatrix i a puntr'é su opinion riba e trabou ku Fundashon Parke Nashonal ta desplegando riba e tereno di naturalesa i preservashon. Ja, er wordt heel hard gewerkt en ik kan zeggen dat ik echt heel veel respect heb voor de mensen die dat werk doen. Niet altijd makkelijk, maar die ook met, toch met veel kennis en, en veel enthousiasme het volhouden om hier de beste en mooiste gebieden en uitzichten en natuur te, te onderhouden en te redden soms een beetje, maar ook vooral bekendheid en, en onderhoud goed te steunen. Wat was uw indruk? Heel goed. Heel blij mee. Ja, er wordt hard gewerkt. Ja. Pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, e simposio a delinea e maneho di Gabinete Wever-Croes den e area di naturalesa y conservacion. Durante di e simposio a trece diferente tema di naturalesa dilanti y con bo por yega na solucionnan basa riba naturalesa mes. Un simposio sumamente interesante, un simposio sumamente importante pa nos na Aruba tambe. Colega Minister Ursell Arends a hiba palabra, el a haci algun anuncionan importante di e maneho di nos gobierno pa cu conservacion di naturalesa na Aruba. Prinses Beatrix tambe a goza di e simposio, e ta impresiona cu kico nos ta haciendo. Ami keda hopi impresiona di mira e cooperacion cu tin entre e diferente islanan den Reino riba e tereno aki. Na final di e simposio, como muestra di aprecio, Minister Ursell Arends a obsekia Su Altesa Real Prinses Beatrix un buki di derecho di naturalesa cu tur e proceso legislativo cu Aruba ta pasando door di dje den proteccion di naturalesa en general. Aldrich Warleman, Telenoticia.